Hi guys, Roy 73 here. Hola chicas, aquí Roy 73. I wanted to show you guys my first stiletto nail. I'm very proud of myself that I did that nail. Estoy muy orgullosa de mí misma que pude hacer esta uña. Nunca lo he hecho y para mí era algo muy diferente. For me, this was a very different style and technique to do. So this, as you can see, this is the nail. I use for the nail bed a very dark pink color. Usé para la almendra un rosada muy oscuro. And here, by the nail bed, the line of the nail bed, I use my own mix. It's called Carnaval de Rio. I use at the tip also the same mix. Yo usé donde está la área de sonrisa una mezcla de mí misma que se llama Carnaval de Río. También lo usé en la punta. And here, where you, if you can see it good, I use that is a Fimo plate. It is something that I saw on a video of a Mystic Nail. She was doing a nail and she called it poly nail. Yo vi esta técnica en un video de Mystic Nail y ella lo llamaba poly nail y me gustó mucho, así que yo quería probarlo y me salió como lo quería y a mí me gustó mucho. I wanted to try this technique that she did and I loved it and I still like how it came out. I will show you guys what I did. These are the nail, the Fimo plates that I make. Esos son los Fimos que yo hice. Son Fimos muy planas. Esta es el que usé la uña. I have all, the color is pink with with animal print, cheetah print. Este es un rosadito que tiene el print de animal. This is also with an animal print. Este también. This one is a like different colors in each other. Este es como colores, muchos colores que pasan en demás de cómo se dice en dibujos. And this is another one. I love this one. Este es un otro y me encanta mucho. Cuando hago el Fimo se ve así. This is how the Fimo look like when I make it. And then I cut it and make it flat. Es así como se queda el Fimo y después lo hago plano. This is the yellow and gray one. And this is the pink one. Este es el que está el rosadito. This is the one with all the colors between them. Este es el que tiene todos los colores pasando en otro. And this is the other one. Este es el otro. I find this technique very interested. I hope that you guys also find it interested and go look to the video of Mystic Nails up and go think about if you want to do that also. Espero que gustaron esta técnica. Si ustedes quieren pueden ir a ver el video de Mystic Nails y a ver si les encanta esta manera de hacer uñas con Fimo y probarlo. I want to show you guys also a few different other nails that I did. That is this one. As a cheetah print and a zebra print, and in the middle is as normal glitter. Este es también una uña que también hice y tiene el animal, print de animal. En la área de sonrisa tiene cheetah print y abajo tiene la de zebra y tiene cristales también. It has also some rhinestones on the smile line. And this one I embedded a like a shell in it, and it looked like a little bit like a duck tip.
Yo puse un como un caracol de mar, no sé cómo se llama este tipo de caracol, pero yo lo encapsulé y puse unas brillantinas en la área de sonrisa y usé pintura blanca y rosadita para definar la uña. This one is a scent mix nail. Esta es una uña que hice con mezcla de santo y caracoles rotos. This was a scent mixed nail with seashells in it. So, that is all what I wanted to show you guys. I hope you guys like what I show you guys. And the thing, leave your comment and to the next time. God bless. Espero que les gustaron lo que les mostré y hasta la próxima y que Dios las bendiga. Chao.